Ikingi Bona toigure no mutinyu breast cancer nowe keroti cells cy'umubiri nande turi tutochakira nga kwanza breast cancer yegani nyekolia breast cancer yekolia either bumosacha gosobo musubati meta abantu abange bamanyire banarete kotebanga abasubati nabo bate chimbere wono bara affected na breast cancer n'abasubati ya breast cancer yekolia basacha naende yekolia basubati nilyo konyoranga enambe nene ere affected na breast cancer n'abasubati wono breast cancer bochakana breast cancer ningekeyo cancer last time tu akondeta mangana cancer ne T cells cy'umubere kero chikomentekana asubwango mono gose asenchereta eta buneta bwenereti wono breast cancer ne kero T cells yechiga chira sorobere chikonyara ko bachikomentekana ose chiko multiply chiko iborana asubwango mono gose asenchereta ganei asensemo yorobere nabo chigo chakera se ebibogorerio bya mabere gose ti affect cells echiga chinde chi glands secret bone bichi chi glands ne bintu bigose bikorosia mabere gose ti ducts chi bintu bikubogoria amabere bono kwanyora chi cells echio chi abire kunyara ko bachi komentekana gose chi koiborana asencherere eyo bwango mono buna bitaganiri bono that is what we call buna cancer yes